Lasi photo abang chetilong rap pelo. Lasi nangtum dak photo theklong la SK paklang thaji. Omdet pen daksi do. Dak ho Matipung, Matipung. Non kedo ke dopik jo. Ne netum angsil dak ke. Okay guys, kadokave aphanta pini avideo abangke ladaksi do ho, dak Matipung alongsi do. Lasi don atum, pini avideo abangke interesting pikji, lapen ke kelang nangtum kecheng pen kejut nangpajutdun thorno. Dak prekjam prekjam, kaprek kaprek thekpon longji, abangke kopi asin ma, to tangte kecheng pen jut langpon lonang. Lapu ke video en bo. Ako lapu ta video en pon bo. Ke komat alongsi klang ma la ke mo si chini pon. Arni langmesen cha ho. Ya cho ta melo. Cha ho. Pini abangke ladak Matipung isi a-garden alongsi nelitum nangkelang pu nijirpo atum pen. Lapen ke lapu anta lapulo non asap-o angthirkep asonsi theklong. Siro dak ta monit kang-o mati ding hok penang ke dak ta lasi kangthirkep asonsi theklong. Ningkreng ahut ke arni angsam lo dak a-view keme nai jo, don atum lang lapu. No lang-olo lapen arni angsam apor henlo. Non itum kedam bom ke Single Karbi atum pen, don atum. Single Karbi aphan nangpaklang dak kodai hok pini ke. Pini pisi dolo non. Vang bomlo. A-view keme dak lang don atum ke. Ekdom arni touring. Lahen lahen. Ini Single Karbi. Oh, lahen dei. Alang ke nangching-on he ko. Masa bra. La. Bisa ho tadi bang tadi. Itu pik bang tadi dah. Oh, itu pik ko. Bang ke. Pabona usah. Itu pik dam dei. Ko ini ta ini. Ching ching la ta. Ri ko la lang dia. Ai cuma thai do pik dei. Dei monit. Jo. Dam bomlo, dam bomlo, dam bomlo. Nang henlo. Non neli alam abangke la SK pen chetong longlo, ning arongpik pini ke lasi pini abangke dia Matipung park lo nelitum nangkejut. Lasi photo abang chetilong rap pelo, lasi nangtum dak photo theklong la SK paklang thaji. Amuka dovai pen chetili rap pelo photo, lasi ning arongpik de kardom.